I send my greetings to una this morning, una wey dey watch me from every part of the world wey you dey watch me from. You don know the name already na. Na Piro dey follow you talk. If na the first time you dey watch me, so na Piro and na Edo State Market Blog, and you dey watch live and direct. So as e dey be, as e dey be, if na the first time you dey watch me, abeg make you press that subscribe button, subscribe and turn on the notification bell so that you go dey get my updates back to back. Na price updates, market survey, business advert na we dey do. So on today's store, I dey number 4 Ugbagwe for Bobizwa Shopping Complex. I dey with Oga Sanusi, na number one dealer for rice for inside this place. Na wholesale dealer of rice. You understand? No be say you come go wan buy rice, go dey buy from retailers wey go add their money join. Na wholesale na im dey sell for here. E dey number 4 for Ugbagwe for Bobizwa Shopping Complex. Just once you dey around, just ask say you dey look for Sanusi store, dem go just carry your hand go that place. So na here I for dey give you the updates live and direct this morning. I send my greetings, my love, my prayers and appreciation to all my viewers all over the world. God go bless una. Una do well wey be say una take dey follow us, dey watch our videos, see dey patronize people for our platform. You know say anybody you see for my platform, we see phone number for there, know say the person dey 100% trustworthy to do business with. And sometimes if you no see phone number, you know say na normal business market survey I go do, and I dey see those people for the very first time. Whether na guests dem be, whether na dem be sales people, I no know. I no just fit carry dey put those kind people number. Make una money no go dey at risk. So na the update wey I wan share for una this morning. So today I go dey follow Oga Sanusi talk. He wan tell us about rice, how e dey be this period. You know say rice now, e no dey stable. We go dey follow am dey talk how much now for rice, how rice business be, whether rice dey in stock or whether, so he go dey follow us talk. So we dey here with Oga Sanusi this morning. Una don see him face before, so na him be this like this. So good morning. Morning, sir. So abeg make you say hi to our people dey watch you from all over the world. Okay. Make you just greet them. Good morning, everybody. So na so e be like. Tell us about rice this period. That rice market be like this. Rice dey. The rice dey, but not today o. Because the problem wey dey face now, rice dey scarce. You know say the problem last year, Yes. Russia don carry rice for farm. So na im make rice, now e don finish. So new one never come. Na im make the one wey dey ground now come dey well well. Because the rice too dey, people dem dey cry buy, dem dey buy, dem dey cry. The thing, dem dey suffer, dem dey suffer o. Rice now, market get as e be. This African King wey you dey see am, for inside 1 month, the thing wey add, e pass 10,000. Only inside 1 month, 10,000 naira don add join the price. 10,000 naira e pass. So una dey hear that kind thing. So 10,000 naira for inside 1 month. That's half of some people salary o. Ah, wallahi. If you check the advert wey me and you do, and the second one, that time I give you the price 33.5. Yes, but now na 46. For wholesale, for wholesale. For wholesale price, for wholesale 46. First, yes, yes. Chai. That time, how much dem sell wow? That time wow na 38, 37.5, 38,000. So now na 50, 54,000. Wow, now na 54,000. 54, yes. For wholesale price of 54,000 for wow rice. The question I wan ask una, my people, as we dey like this, so una sure say we go fit chop rice for Christmas? Na the question wey I dey ask be that o. So, Echon Salebua go chop. Echon Salebua. Say, Oga Sanusi dey speak Benin for me. He say, Echon Salobua, we go chop rice. By the grace, by God's power, by God's grace, we go chop rice for December. Don dey come out na new one. Okay, new one don dey come out. Ah, hallelujah. We say new one don dey come outside. Osawese, Apawosa. Osawose o, Apawosa. You see say, Oga Sanusi na person wey be say e don tey for Benin, for person to come dey speak Benin like this. So e don dey with us for a very long time, and e dey Benin. And na very person wey be say you need to, if you buy something from, you no get wahala, you no get wahala at all. So na trusted person. If you dey ask am price, e go give you the real price. No be some people wey be say go wan give price, dem go add join so that make dem, no, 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 e no dey do like that. Na the wholesale price na im dey give person. So you say na because of erosion of that last year, ah, that flood last year really, e really do us. So they say na im make rice no too dey like, they say new one go soon come out. So you dey tell us now, be say based on say you know say you don tey for inside the business, you dey tell us now, be say you dey tell my viewers say once the new one come out, the price go reduce. E go reduce. E go reduce. Because you know say if rice no dey, person wey get am, e go add money. Okay. So if rice dey available, this one you go carry, this one you go carry. So price e go come, price go come down. Okay. So una don hear am like this. So say once e dey available, price go come down. So na mango rice be this, make you show them. So na mango rice. Mango rice, e say na 46,500. Mango as at today, e say na 49,000 naira dey sell mango rice. You know say this mango rice na another high rice wey dey follow Wow. Wow na the oga patapata. The number one, the Odion way of rice presently na Wow rice, and that one say na 54,000 naira for wholesale price. While this one na 49,000 naira for mango. This one na African King, say na 46,500 naira. So I dey carry una go the other warehouse wey dey store rice. Make I go show una wetin e get for there and the price wey e dey sell that one too. So how e be, how Edo State Market Block take get value for people, because they dey always respect us when we come outside go talk to them. So na the other warehouse I dey like this. This one na the African Kings wey I show una before, and na 46,500. While this one na Pretty Lady, Pretty Lady na very good rice too. This one na say 46,500 naira. So say make I tell una today say na so e take dey do am o, say na so e dey be. So na wetin I come follow una talk for inside Bobiswa Shopping Complex for Ugbagbo be this. Na number 4 be this, and na Oga Sanusi shop. In case you dey come, you miss road, you fit call am, or in case you no know am, you fit say ask anybody around. Once you reach Ugbagbo, just say you look for Oga Sanusi store, dem go show you. So this one na Edo State Market Block. I dey appreciate una for time wey you say una fit dey watch my video, dey like, dey share, dey comment, dey show una thought. Some of una wey still dey give suggestion, you know say sometimes the way una dey see am still different from the way e be for us for this side for field o. Because na person wey be say e dey outside football pitch, na him dey know wetin dey go on, wey how e go take play am. But if you see enter inside the field, you fit no fit play am reach people wey be say e dey inside field. So na so e dey be. You know say person wey dey use mouth take dey drive motor, e no dey get accident. You go say, "I go just drive am like this, drive am, overtake this one, do like this." You no go ever say e go hit motor, e go get accident. So e no still easy for us wey still dey go out. We dey meet challenge. So sometimes phone number, we dey dey careful. People no go carry money, dem say, "I don stay market block go this person." So make we dey dey careful, dey scrutinize, dey make sure, do our investigation very well. So abeg, make una bear with us sometimes. If you see wetin I post, I no put phone number, because me myself, I no wan make my name drag to the mud, make person come go wrong. So I go make sure say I verify that person. I no wan. Sometimes we meet sales rep, sales people for store. I no just fit meet them, make I meet sales rep, make I pull the this thing. Get how e be now. Make una sef check am. Eh? So I dey appreciate una, God go bless una. Una take dey watch us, God go bless una. I really dey appreciate una love. Una love dey massive. Abeg, for Facebook too, make you follow me for Edo State Market Blog too. Make you dey get my update. Abeg, dey like and dey share my video. So if na the first time you dey watch me for YouTube, this one na the face of Piro. Abeg, subscribe, press that notification bell. God bless you. This one na Edo State Market Blog. So bag of beans currently, they say the price na 66,000 naira. They say they sell am for here like this. So na the price. So I don follow them talk. They say they give us assurance, Oga Sanusi, wey be say e dey inside the business. Say with time, maybe from October go up, they say if they hope say the price will come down. Say new rice, they don dey expect new rice to come out. So how much for rubber of beans now? Rubber of beans, eh? One seven for rubber of beans. Both the brown one and the white one. Say the two na the same thing. 117 for rubber of beans. So na the update wey I dey give una today for inside Obusa Shopping Complex for Ugbagbo number 4. This one na Edo State Market Block. I go see you next time. Number 8 like this, as you dey watch me this morning for Ugbagbo, na where they dey sell rice. Na they still dey collect updates for rice. So the thing now don go well. Like the person now say e dey shame. One of our correspondents say, ah, say store things no too dey like that o. Say, ah, you no see rice buy. Say rice just dey go up, go up, go up. So abeg make I help am report am. So this one na Wow rice as you dey see am for here. So this one na Wow rice, and this Wow rice so na 55,000 naira. He say he dey sell am like this for inside market. While this one wey you dey see for here so na Fargate, and say Nigeria rice o, but stone no dey. Say this one na 47,000 naira this morning as for inside market. Na so we dey see am like this. So this beans wey be say you dey see for my back, so say na inside bag, bag, bag. Say white beans na 60,000 naira for bag, while brown beans na 55,000 naira. Then bag of groundnut this morning na 105,000 naira. So the way things just be do myself like this, I surprise. Na wetin make me just sit down like this, I no even know wetin I go even tell una like this. Una wey get parents, una wey get people wey be say una wan, una dey buy things for December, especially rice and all these things, abeg, I go advise una whether una go buy am for ground like this o, make we know, because I no know whether people go fit chop rice for December. So na the thing be that. So I say make I come update una for wetin I still see for inside market, for rice market this morning. Na Piro follow una come talk today, and this one na Edo State market vlog. So una abeg, una continue dey follow us o, dey watch our videos, my videos abeg. Ẹ jọ̀wọ́, allow una dey watch me, una still dey subscribe, dey encourage me with your comments and with your like on Facebook too. Abeg, make you follow me for Edo State Market Vlog too. Abeg, abeg, I dey beg una, abeg na. As I dey go out, una still dey encourage me, una still dey encourage me by watching and commenting, like, and follow me for Facebook too. My Facebook, I really need followers, abeg, una follow me. No come watch the video without following me on Facebook. But as I dey drop updates for here, na so you see dey enter too for Facebook. God go bless una wey una still dey watch me o. Anything wey una dey do, una work, una go dey get promotion. Business wey you dey do for that side, then wherever you dey, you go always dey yield good fruit for una, una go dey gain am too. God go bless una for the love. Na Piro come give una this story this morning. So keep watching. This one na Edo State Market. Until I come una way again for another update o. Una go always dey see my, you know say me na Mr. Update, all weather na be I dey go around. Until you see me next time, abeg. This one na Edo State Market. Keep watching.